Dunia te sob manu bi nijor dukh pa laga thake. Hoile bi ekjon give up na kuri kena age te ja aro manu khan bi kun kun ke modot kuri kena age loi jai toh society ke ekta bhal jaga banai diye. Aji Hornbill TV pra suku anta hua choijon ke log paise. Aro tai khan bi moi khan alag manu nishina school jai aro kunba tu school te hikai. Tai khan alag manu nishina kam kuri kena ekla rasta te ula aro office te jai goise. Hoile bi bishi bhag manu khan tai khan ke biya pra treat kuria bi thaki jai goise. Ahibi details reporter Kekri Seno Keholo de janibo. Etu dunia te sob manu bi ena nijor la problems khan thake. Hoile bi apni give up na kurine age ja tu he apni ke alag banai diye. Etu nishina moi lote visually impaired kunba ase. Aru tahan bi visually impaired hoile bi paria tak tahan bi normal life live kuri ase. Aru moi lote Vicky Lee ase. Aru tai bi visually impaired ase. Hoile bi tai still then tai bi visually impaired la aru teacher ase. Etu nishina tai bi moikhan nishina normally walk kurine tai la kam kura la jaga te jai aru normally, in fact, tai baskets khan bi banai aru tai nijor la YouTube channel bi ase kuishe. Hoile bi yate moi lote visually impaired choijon ase aru tahan etu Nagaland la society te etu Dimapur te thaka toh tahan problems face kura la bi janai dishe. Tahan ene normal life live kurile paria tak try kuri thakile bi tahan bahar ulawole bhoi lagi ja la ekta thaki jai kuishe. Aru etu toh kile ene ase moikhan tai ke bi hudi sabo. Aste aste aru sob manu ke kotha kurine jabo. Hoile moikhan first Miss Vicky Lee lote kotha kuribo. To apni aru nijor ke ekbar introduce kuri dibo aru apni ki kore etu bi koi dibo moi ke. Moi laga naam tu Vicky Lee ase aro moi resource teacher ase Samagra te na, aro moi blind khan ke teach kuri thake aro hoi. Apni khan etu aji specially Hornbill TV ke matish na, aro Hornbill TV ke mati aro apni khan problems bi moi ke age te koi dishe hoile viewers khan ke apni khan problems khan aru ekbar koi sabo aro apni khan ki urge kuribo mon ase, ki appeal kuribo mon ase, etu ekbar olop koi dibo. Moi kobole mon ja tu, moikhan enika suku biya ase na, aro moikhan enika hoile bi, ji hoile bi, ki hoile bi paribo, ena mon dangor kurina moikhan birabole mon jai na. Aro office te bi moi tu jai thake, office kagaz banabole ki ki birth certificate hobi, Aadhaar hobi, nohole ki ki hobi, bacha khan na bi moi birai thake na. Tu etu time te manu khan pra koi, office te thaka manu khan pra bi koi, dikhia manu khan ke pathabi, khandan ke pathabi, kile apni dukh kuri kena enika he koi na. Hoile bi moi tu enika la tu kuribole dibo mon nai na. Etu karne moi ekla nohoi, alag blind bacha khan bi bishi ase, tahan bi enika ahibo aro ena kurishe koile tahan bi independent life na, nijor pra kun ke bi depend kuri kena nathaki kena kuribole paribo ena koi. Etu hi nohoi kena market khan te bi jai thake na moikhan na, tu ena market te jaile bi moi tu sob ghor laga bazar sazar Naga manu tu moi ke bi dikhi na thakibo, ama khan kun kun hoile bi na, tu moi nijor kuri thake. Etu time te eni se moikhan ahi ase koile toh eni murum kuri di kena help kurina na dibi koa laga tu nohoile bi discourage nokuri kena kun kun hoile bi ena moikhan nishina nidikhia manu ahile modot kuri di kena rasta dikhai di kena na mon dangor kuri di kena tahan bi kuribole pare ase. Enia la system te na office te hobi aro market te hobi koti koti jaga te jaile bi mon dangor kuri di kena tahan bi paribo, tahan bi pare ase. Enia laga te hi moikhan karne hi enia sob manu Naga manu ena khara kuri dibole mon jai. Kile koile moikhan huni thake alag jaga te tu out of Nagaland te tu sob office te aishe koile bi apni ki karne aishe, ki modot lage koina tahan ne age kuri de na. Aro market te aishe koile bi che, itu itu saman ase, apni ki lage ena koi de na. Itu nishina hi sob enia iphale Nagaland manu bi ena kuri dibole mon ja karne moi la kotha itu olop koi di ase. Aro itu hi nohoi kena ini moikhan che koti koti ase, line lamba thake na. Hoile bi ena line lamba thake, line rukhi ase na hoile bi, iphale laga tu nobuje, etu karne moikhan ke piche kuri de. Hoile bi alag jaga te tu moikhan huni ase na, moikhan ke hi dikhia manu, nohoile bi theng hat bia manu, etu khan ke hi age gushibole di kena tahan laga rights ki ase, tahan ke ki modot kuribole di thake na, etu nishina moikhan laga Naga manu bi enika hoi dile tu bishi bhal, aro discourage nokuri dibi, enika etu moi la olop short koi di ase. Acha, apni khan age te moikhan kotha kura time te rasta te manu apni khan ke ene thakai ne jai ja na gari khan bi apni khan ke side na dia la bi kotha koishe na, etu olop mention kuri dibo. Acha, etu moikhan etu white cane, etu smart cane mate na, etia moi dhura tu na. Tu ami khan etu dhuri kena etu pra enika moikhan etu training loi kena ase na, ena loi kena berai thake. To etu loi kena berai thakile bi iphale Naga manu khan tu moikhan ke najane na. Aro takhan tu eni moikhan ke hisab nokuri kena eni dakai kena jai jai na, aro hisab nokure hoile bi, moi kobole mon ja tu etu dikhishe koile gari hoile bi rasta cross kuri ase koile bi moikhan ke buji kena takhan bi par kuri dibo lage, rukhi dibo lage na, ena hoina moikhan ke jabole dibo lage, enika modot kuribole dibole mon jala na. Isor para he ami ke bishi bless kuri di kena tala gift, spiritual laga gift di kena he ami thaki ase. Ami bi poila toh hoile toh school bacha khan blind school te poila chutu time te toh puri kena ahishe. Hoile bi etu time te laga experience aru etia laga experience, etia laga facilities aru poila laga facilities khan toh bishi difference hoi kena he ami khan dikhi pai ase. Etia tahan ini mohan Nagaland khan ke government khan toh ami khan ke morom nai utu utu la nahoi. Bishi morom dikhi pai ase aro facilities khan bi alak alak bishi dia bi dikhi pai ase. Hoile bi tate maje te ami ekta morom tu aro mangi bole mon jai. Specially etia gari khan para bira ja ha kura time te etia dikhia suku dikhia thik thak thaka khan tak bi bishi muri ja huni ase, ami khan dikhi pai ase. To ami nishina nadikhia manu ekta aha ase ko samai te. Eni poila to ki koi, sob din to manu para help kurina ami khan ke ekta guidance thaki kena ena thura laga manu khan system thakishe. Hoile bi etia to ami khan nijor para bi facilities khan ahi kena stick khan bi thuri bole pari ase, ena alak alak ja ase ko samai te. Auto khan para hoile bi, gari khan te hoile bi, etu te tahan ahi ase koina bi ebar rukhai dia side kuri dishe koile toh bishi bhal hobo. Etu bi aro ekta kobole mon. Etu bi ami khan nadikhi koi kena bi extra poisa thaka bi manga enaka bi kunba face kuri ase, enaka bi huni ase. Ami tak toh hoile toh eni sob para bi morom aro higher system ki ki hoile bi nale kote jabo apuni uthai kena loi ja manu bi bishi ase. Hoile bi etia specially moikhan chutu bacha khan aro etia ami para bhai buni didi khan sob bi school pura. Etia toh poila toh eni blind school enaka he chutu ekta thakishe hoile bi etu time te toh class system bi thaka nai, teaching kuribole manu bi thaka nai. Hoile bi etia toh Isor morom para teacher bi pai jaishe, aro eni facilities alak alak bi bishi pai jaishe, ena hoina tahan dikhia khan laga school para bi purai ase etia. Nagaland government khan para hoile bi moikhan nadikhia manu khan disabilities khan karne bi aro etu para bi facilities dia nishina tahan morom tu bi dishe koile toh ami khan bishi khushi pabo koina bi kobole mon ekta. Aro ekta toh ki ase koile toh ami eni Isor laga kotha para etu janai dibi koa time te ami thik Hornbill TV toh he mon te yad ahishe. Etu time te Isor para ami ke koishe, apuni etu nakoi dishe koile mane Nagaland te para he suku nadikhia manu gari te para khun ola laga din ahibole ase de, enaka dikhai dishe. Etu karne ami khan kuti kuti church alak alak te koi ase, hoile bi etu bi important ase church te koa toh, hoile bi kunuba bishi manu church najai na manu bishi ase. Etu para etu gari nimite specially gari para bi ami khan blind khan ahi ase, stick thuri na ahi ase koa time te, nahoile bi alak alak jaga te ja ase koa time te toh manu nishina nohoa khan ke toh morom kuri dibi. Etu para bi aro bishi ola morom dishe koile Isor para bi apni la opor te bi bless kuribo, ami khan sob opor te bi ashish pabo koina etu he koi di ase. Moi etia tak tu ini, like, rasta te beraile tu koa nishina, moi la friend ekta para koa nishina, nubuja tu bishi ase, hoile bi moi etu chari kena, moikhan ke manu para kina jukai dila te olop kobo mon jai ase. Moikhan ena school te boha time te bishi kunba school khan tu ini bacha hoile bishi bhag tu najane na, ajikali moikhan ena bahar te ulai ase. To kunuba tu ini fan bon kuri dibo, nohoile saman moikhan la loi kena nakobo, chupchap bohi jabo, ena jukai dia la bishi thake na. Etu para moikhan nidikhe najanibo, moi eku nidikha la nohoile bi disable hoile alag alag ase na, to napara te ena jukai dia to etu khushi napai. Etu para moikhan bi right person kun ase etu dikhibo naparile moikhan bi jane ase. Etu karne apni khan para ena moikhan nidikhe koina ena bhal para moikhan ke support kurna aro help kurna nojukai na honest thakishe koile moikhan bi age jabo paribo koina etu khan sob Naga manu ke moi kobo mon jai ase. Thank you. Moikhan VI khan, visually impaired khan bi, moikhan bi sob jaga te jabole ulai jai. Aro hodai manu para moikhan ke volunteer kuribo napare. Etu moikhan nijor bera bole bishi ulai jai. Etu karne moi kobole mon jai toh hospital, nohole bank, office, eni khan te hoishe koile bi moikhan sob te bera bole ulai na. Etu time te moikhan ajikali toh sob jaga te queue thake toh etu queue te moikhan rukhibole bishi dukh pai. Ekla jabole ulai, nohole kunba escort matishe koile tahan bi tahan la alag kam thake, toh etu karne busy hoi jai. Toh tahan ke bi eman deri rukhi dibole ulai aro moikhan bi dukh pai jai gaon te na. Etu para moikhan jaishe koile toh first moikhan ke kuri dishe koile bhal aro moikhan kute kute alag alag awareness khan te jai thake ena hoina toh hoile ni, RPWD, Right to Person with Disabilities, etu te toh hoile, moikhan persons with disability karne toh hoishe koile toh banks te hobi, office te hobi, nohole kute kute hoishe koile bi sob tahan karne alag counter thake enika hoishe. Etu karne moi enika urge kuribole mon jaise ki moikhan karne bi ekta ena alag ekta thakishe koile toh bhal. Moi Assam te purishe, class 12 pass kurina Delhi University te graduation in BA English Honours puribole jaina tate khotom kurina, Bangalore te computer training karne last year jaishe. To moi difference between Nagaland aru other cities kobole mon ja toh, moi bahar te ja toh bishi bhal experience khan pa karne yate ahina sati satni khan ke hudia toh, yate toh inika ase koa pra moi la experience, bahar laga experience olop share kuri dibo mon ja toh. Bahar te toh moi khan hostel te thake, aro hostel te thaki kina nijor pra hi ekla, nijor pra hi bus dhuri na, nohole cab book kuri na, inika college te jabo, nohole nijor laga kam te jabo, marketing khan kuribole jabo. Etu time te moi khan ghor pra direct ula time te manu khan thake na tate, toh tai khan pra help kuri de. "Excuse me, ma'am, nohole bi sir, sister, apni kote jabole ase?" koina hudi kena, tai khan hudi kena moi khan ke help kure. Aro market te gushibole ase koile tai khan market laga rasta dikhai dibo. Aro footpath te bera ase koile toh road cross kuribole ase koishe koile toh moi khan cane stick inika olop utha time te inika uthaishe koile toh gari khan sob rukhi jai de moi khan karne. Aro age moi khan ke hi road cross kuribole di kena manu moi khan ke voluntary help kura khan pra market te loi jai na, market te gushia logot te shopkeeper khan pra apni ki lobole ase, nohole bi kinika types laga saman lobole mon jai ase kobi inika hudia time te tai khan moi khan itu lobole mon ase, itu inika ase koishe koile toh tai khan pra price tu inika ase, quality, quantity inika ase koi. To itu time te moi khan bi suku pra nadikhile bi hat pra chua piche te feel kuri na janibo to itu saman to moi khan karne thik ase, nohole bi itu to moi lobole mon thakia la exact moi la choice ase, moi la option ase koina koa time te tai khan pra inika itu tu, itu quality tu itu ase, itu karne itu la price to inika ase koa koi kena, kunuba tu bishi morom thaki kena discount bi kuri diye, aro kunuba tu tai khan bi business ase, tai khan bi nijor laga earning ase, etu karne tai khan bi discount tu bishi kuribole nadiye, hoile bi ekta morom pra moi khan ke choose kuribole diye na, inika ase. Aro college khan te ja time te bi moi khan college, direct college gate punchise koile gatekeeper khan pra etu tu visually impaired ase koise, koina tai khan gari ke rukhai na gate khuli di kena age moi khan ke he age jabole diye. Bank te hobi, hospital te hobi, kote kote hobi moi khan line te rukhibole nalage bahar te toh na. Tai khan pra ini jani jai etu toh persons with disability ase, etu karne tai ke he age tai laga works kuribole dibo, enika type ase. Aro moi kobole mon ja toh Naga manu khan ke, moi khan ke bahar te saishe koile toh morom pra moi khan ke sai na help kuri dibi, hudibi moi khan kote jabole ase, nohole bi ki kuribole mon ase, auto dhuribole ase na ki kuribole ase, hudi kena moi khan ke help kuri dile bishi bhal hobo koina etu bi janai di ase. RPWD Right 2016 laga law hisab te toh footpath bi bhal pra banai na rakhibo lage, so that moi khan ken dhura laga manu khan aro wheelchair pra berabole laga manu khan bi free pra footpath te berabole paribo na. Aro morom pra gari khan toh, bike khan toh parking nokuri dibi footpath te toh na. Footpath bi ini bi bhal nohoi. Etu upor te aro bike khan, gari khan parking kuri dishe koile toh iman dikdar hoi jai berabole na, iman rush te. Etu karne etu moi la request ase. Apni khan pra rasta bhal banai dishe koile moi khan bi, hoi, kitiaba tu help tu lobo, hoile bi hodai tu moi khan bi manu laga help lobo napare. Sob bi nijor la life hisab pra nijor la kam te busy hoi jai. Etu karne kitiaba tu moi khan bi independent life hobole na, moi khan bi nijor laga thing te khara hobole mon ja karne nijor pra berabole ulai jai. Etu karne apni khan pra rasta bhal banai dishe koile moi khan bi aram pra nijor la kam karne berabo paribo, society karne bi berabo paribo, family members karne bi berabo paribo. Etu karne etu moi la request ase. So thank you so much, mohan ke kotha kura nimite. Etu nishina mohan etia yate tahan choi jun ke kotha kuri na aishe. Aru moi age te koi dia nishina sob manu bi life te nijor la problems thake, aru tahan do tahan la ekta problem hoile do tahan visually impaired ase. Etu nishina mohan sob bi be good to one another, be good to one another koi thake. Etu nishina aji aru ekta request bana ase, mohan huni lua nishina tahan tahan la problems khan side kuri dia nishina mohan bi etu huni na aru etu khan mon te rakhi ne tahan ke dikhia na visually impaired ase koine janile mohan sob bi tahan ke modot kuri na aru mohan etu society to aru bhal jaga aru tahan karne bi banai ne jabo lage koine bi janai dia ase. Etu etia karne iman ase. Moi reporter Kekhrissen Yokhiho with camera person Ketholeno for Hornbill TV.